Saflar dzardzaq-awr ghaq yawshuif yurgeuf-eu aryamq, gaq-euq aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, aqkaqzaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yagaq-awr, Yeqsur-anr siqnya lar-eu uqtaf, kakhof-eu jeq za-eu gharduq mae. Khoer uqtaf, saflar paw huiqlar manrlar-eu gharduq, saflar dzardzaq-eu jeq mae. Iqnan-euq uqdzan-aq, aqyawf nawq-eu lafkhoer ur-eu gar noeqkeuv-awq laer mae. Iqnan aqduimaf ghaq yurgeuf lar-eu yaerbof ardeuv-aq, 1 Yorhaq deuvma 2 deuvzaq 27 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Nawmaf Kali nae tsaqtsov-eu jeq za-awr, tsaqtsov-eu jeq khoer aqmyanluf nawmaf-euq lafkhoer javluf-eu mae laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir maernmr deuq-or, tsawrhaq ghawqmyav ghaq nyiq pov smq pov tsaqtsov-eu jeq, nyiq nav tsaqtsov-eu jeq hawr-eu nuideuq-anr sharpov luf-eu mae. Aerkhawf, aqdir pyeuf-eu jeq khoer-aq, awqlaf ni mae. Khoer-aq, nawr yawshawr saflar za-euq nar-aq, nawr khawf tsaqtsov-eu jeq za dzeur-euq mae. Aerkhawf, nawr yajanr-eu jeq-aq, nawq-eu lafkhoer ur-eu jeq khoer pan-awr nae ya zmq-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, tiqghaq nav heulof-aer jan-eu mae. Yawshawr saflar taf-aer tsaqtsov-eu jeq jav siq. Miqyaer gar mrpyeuf nya-eu gharduq tsaqtsov-eu khoerjeq yajav laer jan-eu mae. Aqyawfmaf dzardzaq sheuq-awr guiqlanq shar-eu-aq, yawshawr saflar maqjawr-eu mirnae maqngeur-a. Aerkhawf, aqyawfmaf javluf-eu khoer maqloq nya siq laer noeq-eu mirnae mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, khoernar-aq, zanqler paq-aer ghae-eu jeq dovlar nar-aq, heu-aq khoertaf-aer dzaeq-eu tsaqtsov-eu jeq oekeuv-euq nga laer aqyawfmaf aer-eu mae. Aerkhawf, nawr yaerbof dzaw-awr ngaeq-aer tserpov haw nar-aq, khoer-aq maqngeur nga laer byacaevni mawrlar-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, khoerjeq-aq, aqyawfmaf nae yawqhar yawqha noeq-euq jeq taefmae. Miqyaer-euq yaerbof naeq-aer maqtsaq-a. Aqdui yawawq awq laer hawnya-eu mae. Aqyawfmaf khoertaf-aer dzaeq-eu tsaqtsov-eu jeq za-euq ma laer aer-eu mae. Aerkhawf, khoerlof-aer ghae-eu jeq sharpov-eu laer jawrnan yawqjawr navluf ghoflar-eu mae. Aqyuif aqnyir maernmr deuq-or, teumirnae tsaqtsov-eu yawshuif jeq maqjav nga laer mawrlar-eu mae. Aqjeq mirnae aernar-aq, nawr javluf-eu jeq nawr maqpar jav nya-eu mae. Aerkhawf, aqyawf yawshawr saflar maqza-euq siqnar-aq, yawshawr saflar khawf aqyawf-anr bifnaeq nya-eu mae. Aqyawf yawshawr saflar-anr hageuf nya-eu mae. Aerkhawf, aqyawf yawshawr saflar za dzeur-euq nar-aq, khoertaf-aer dzaeq-eu tsaqtsov-eu jeq maqpar jav-eu mae. Aqjeq mirnae aernar-aq, aqyawf javluf-eu mae. Tsaqtsov-eu jeq-aq, tiqtiv shar-iq tiqtiv aqdui yashar pov-eu jeq maqngeur-a. Aqyuif aqnyir deuq-or, tsaqtsov-eu jeq-aq, nawq-eu lafkhoer jawrluf-eu yawshawr saflar mae. Nawr heu-anr siqnya nar-aq, nawr tsaqtsov-eu jeq-anr maqshar pov ni, nawr nawq-eu saflar lafkhoer ur-eu jeq-anr noeqkeuv-awr nae yawdaef daef-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, nawqnae za-euq jeq-anr nuima taq-awq. Khoer-aq, yawshawr saflar mae. Yorhaq deuvma 3 deuvzaq 34 lafkhoer aer-eu, Miqyaer nae khaerghae lef-euq ghaq-aq, Miqyaer-euq dawq ngaeq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar-aq, Miqyaer aqyawf-anr yawshawr saflar maqpaeq maqsav jircoer-eu gar keuvni bifnaeq-euq mae laer aertaq-euq mae. Miqyaer-euq yaerdawq-eu yawshaef lafkhoer yawdaef daef-awq. Khoer-aq, yawtsaq yawdawr jeq-anr daefcaw-awq. Aqyuif aqnyir deuq-or, khoernar-aq, arsiq siqle-eu mae. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf guiqlanq shardawq-anr tiqkawv lof-aer ngaeqcaw kar-eur. Ngamaf-anr gaqdui dui-eu Aqda Miqyaer-or, yawshawr saflar ngamaf-eu lafkhoer tiqbyan tiqlof jawrluf-eu mirnae guiqlanq huiqma. Aqyawf ngamaf-eu lafkhoer jawr-eu gar noeqkeuv-awr nae yawdaef daef-eu ma. Ngamaf-eu daefzir lafkhoer arsiq siqle-awr, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar-eu mae. Yeqsur Kali tsawrmyanr lafkhoer nae shar-eu ma. Aqmeq. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan saflar dzardzaq-eu gar aertaq-euq, nawr tsaqtsov-eu nuideuq sharpov-eu maqpar loq mae laer aertaq-euq mae. Aqjeq mirnae aernar-aq, nawr yawshawr saflar za dzeur-euq nar-aq, nawr tsaqtsov-eu jeq tiqbyan tiqlof zataq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, teumirnae nawr Miqyaer gar mr-eu gharduq maqngeur nar, nawr zanqler paq-aer ghae-eu jeq bidov lar-eu gharduq, nawr tsaqtsov-eu nuideuq jav siq laer sharpov-eu maqloq-a. Aqyuif aqnyir deuq-or, Aqjeq mirnae aernar-aq, zanqler paq-aer ghae-eu jeq bidov lar-awr, bisiq bimawr-eu jeq bidov lar nya-eu Yawshawr Saflar iqnan nawq-eu lafkhoer jawrluf-eu mae. Khoer-aq, nawr tsaqtsov-eu jeq tiqbyan tiqlof zadzeur taq-euq mae, aqyuif aqnyir deuq-or. Teumirnae, nawr nawq-eu lafkhoer jawr-eu tsaqtsov-eu jeq-anr noeqkeuv-awr nae yawdaef daef-awq, aqyuif aqnyir deuq-or. Yawqghaq navluf khoertav nuisar of-eu jeq javluf-ur. Aqyuif aqnyir heugar narhaq luf-eu deuq, aqsurghaq Sanqpaq Yeqsur Kali-anr maqha geuf haw-eu nar, Sanqpaq Yeqsur nae nawq-euq iqbax bi pidzae-awr, nawq-euq Sanqpaq Miqyaer bipyeuf lar-eu uqtaf, nawr kakhof-eu jeq za-eu gharduq, nawr tiqdawq jir tiqdawq heugar ngaeqcaw nya mae de. Sanqpaq Yeqsur-aq, ngar iqbaxzaq pyeuf khawf, ngaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, dzeurlaf ngae 2000 khof-anr mirtsaq khoertav oeka-awr nae, ngaq-euq iqbax dawqtawvluf pidzae-eu gharduq, darkawq lafyaq khoertav bi tafsaef-awr, 3 nan nar-aq, shir-euq gar nae ghofdaef lar-awr, nymq mr daefluf-eu Miqyaer pyeufmae laer ngar jan ma. Sanqpaq Yeqsur-or, ngaq-euq daefzir lafkhoer jawrle-awq. Ngaq-euq Miqyaer pyeufle-awq. Ngar Sanqpaq Yeqsur tiqghaq-anr taef-aer ngaq-euq Miqyaer laer uqduq tanq ma. Shar-eu deuq dawqtawvluf, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr nae shar-eu ma. Aqmeq. Nymq mr nawr Miqyaer-eu zaq pyeuflar mae de. Daef davlef-eu maeqhu paw, Yawshawr Saflar nawq-anr sheuqghae bosav mae de.